Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 4 de Planificador de Bodas Estuve esta noche contigo basados en el libro Kum-Lom, Nanuea, usó su mano para tocar la mejilla llena de sudor de Sylon, Haciendo que este lo mirara para poder ver esos ojos tiernos y amorosos Que le estaban rompiendo el corazón antes de susurrarle Bésame por favor Fue una petición que Sylon hizo de buena gana tocándolo de manera suave y dulce. Esa sensación era mucho mejor que la violencia a la que habían estado expuestos ambos cuerpos. Además, las palabras que fueron susurradas hicieron que Noea cerrara los ojos. Quería sentirse libre sin pensar en nada más que beber esa felicidad, aunque fuera solo por un rato. Noea, mi amor. Ah, Kunlun. Na Noea solo pudo hacer un sonido y gritar el nombre de Ceylon, en voz alta, mientras ellos dos explotaban de felicidad, sus manos volvieron a apretarse sobre los anchos hombros mientras pedía ser besado de nuevo. Salón en ese momento se sintió tenso cuando su cuerpo reaccionó ante aquella felicidad, pero sabía que esa felicidad no duraría para siempre. La felicidad de la noche cambiaría cuando llegara la mañana. Hace mucho tiempo que Nanua no se despertaba con un dolor de cabeza como aquel. Pero en ese momento estaba experimentando uno que le hacía sentir que le explotaría la cabeza. Cuando abrió por fin los ojos, vio unas paredes desconocidas. Le tomó un par de minutos recordar por qué su cuerpo estaba tan agotado. Su rostro blanco de inmediato se giró hacia un lado. Sus ojos se abrieron con sorpresa. Cumulón, Nanuea quiso gritar, pero logró taparse la boca a tiempo. Su corazón latía de manera violenta, pero se sentía feliz. Tenía un sentimiento de culpa que lo estaba devorando. Se acababa de acostar con el novio de otra persona. Nanuea no pudo detener las lágrimas que comenzaron a caer por sus mejillas, pero en ese momento pudo recordar todo. La pasión, el anhelo, el deseo y toda la dulzura que en ese momento le estaban torturando el corazón. Se quedó mirando el rostro afilado que todavía estaba completamente dormido. Luego apartó la mirada de las cejas oscuras, la nariz acanalada, los párpados cerrados y los labios que le susurraron amor toda la noche, incluso el bigote oscuro. Miró todo hasta que más y más lágrimas fluyen en silencio con un sentimiento de culpa que le estaba corroyendo el corazón. ¿Qué hizo anoche? No se maldijo a sí mismo. Entonces, en lugar de despertar a Cylon para hablar sobre el asunto, el organizador de bodas se levantó de la cama intentando no hacer ruido y rápidamente agarró la ropa que estaba esparcida por todo el piso. Cuando la historia de la noche anterior, antes de ponérsela, a pesar de que ambas manos estaban temblando, Debo ir a casa. La figura blanca se concentró y se dijo a sí mismo, con voz temblorosa porque si se quedaba ahí más tiempo, definitivamente mostraría más debilidad. El joven se pasó la mano por la cara y descubrió que aún le brotaban lágrimas. Por lo tanto, tenía que caminar rápido hacia el baño lavarse la cara lo antes posible y luego abandonar esa habitación antes de que Cylon se despertara. Prefería que pensara que se había acostado con cualquier otra persona en vez de saber la verdad. Deseaba que hubiese estado tan borracho que no podía recordar. Noé seguía repitiendo aquello como si fuera una oración y le estuviera pidiendo eso a Dios. Cuando salió del baño comenzó a caminar hacia la salida de la habitación pero ¿A dónde vas? No puede ser, Nanuea, dijo en voz baja. Cuando salió del baño, la persona que aún no estaba del todo recuperada se había levantado. Lo miraba tan fijamente que sentía que no podría controlarse, pero Nanuea hizo un acopio de todas sus fuerzas para mostrarle una sonrisa al otro mientras preguntaba con un tono normal. ¿Está despierto, Kumlon? ¿A dónde vas, Nanuea?